My country people, una welcome back to my channel today. CC conversation with Ike yesterday night after the live eviction show don cause kasala for online, and also Mercy own conversation with other housemates about CC don cause another fight for between their two fan bases. So according to CC, CC dey try to explain certain things wey happen for the house. So concerning Tolanibaj eviction, she say she dey vex for Tolanibaj because Tolanibaj no respect herself. The way Tolanibaj dey fight for Neo no be the same way wey the boy dey fight for her. Say the boy constantly dey talk say they be bestie, they be bestie, but una two dey baff naked together, una dey do stuff behind together under the duvet and the rest of them. Say that's not how bestie behave. Say to her, Neo was just using Tolanibaj. Then he and Ike come further come discuss about Frodd eviction. So according to CC, she say wetin she no like about Frodd, say na the fact say he dey act like Mercy fan and he no dey act like a housemate wey dey for inside competition. From wetin we all watch, Frodd dey follow Mercy anywhere wey be say the girl full, he dey follow am up and down, and the thing no sweet a lot of people for belle. Now Ike come tell CC say yes, say he notice am too, say the strategy wey Frodd carry from house come na to dey under Mercy umbrella, and the thing come backfire against him. So the truth be say Ike and CC, their point dey very valid, because we all see the way Frodd dey move. Anything wey Mercy talk, yes, yes ma, yes ma. He no dey put the ma, but for inside head na yes ma he dey answer. You no fit leave your house come for a show wey be say they wan do 120 million, you no get a solid strategy. Even though say some people strategy, no matter how you strategize reach, viewers go get a different opinion, yes, but at least try make you get self-respect. Try stand on your own. If you see the way even Ike wey be say be madman, with the way he dey move sef, you dey see am, he dey do him things out of him own free will. Na so e suppose be. Do things wey be say you know to say e no dey attached to anybody. No be when you come, you go dey follow Mercy up and down like fly wey dey follow feces. Who knows? So Ike come further explain to say the reason why he dey vex for Frodd na be say Frodd dey go cook for the women wey he no like, and the people wey he dey cook for na the likes of Angel and Mercy. Say he no like am, say all those people, they no even dey rate am. Their own na make him just dey cook like mumu for them, they go dey chop. Say that thing piss am off. The fact say Frodd dey cook for them, that thing dey vex am. So as so dem dey talk their own about Mercy and Frodd matter, Mercy dey the other side of the house dey talk about CC. So according to Mercy, she dey try to explain give other housemates say CC na sweet girl, say but CC no get the capacity to keep friendship because of her attitude. She say her observation about CC be say CC no fit stay on her own, but she no fit still manage people wey dey with her. Say she dey fight with everybody, dey fight with her friends, people wey be say she dey call friends, she dey fight with them. So all those things na im make her dey somehow. Well, wetin CC talk about Mercy dey valid, and wetin Mercy talk about CC dey valid if we really wan check am. Aside from stanship, if we remove stanship, the two of them, they dey right about each other. But wetin I no go agree for Mercy own be say CC no fit stand on her own. CC na person wey be say she dey dey on her own, but na just say when she wan gossip, she dey always need person to gossip with. You no fit gossip with yourself na. So na im be the thing wey be say I notice for where CC dey. Then for Mercy own be say Mercy no do anything wrong dancing with Frodd, because I dey see people dey say na married man, this one, this one. The wife come out come talk say, "Hail Mercy," after she even dance with her husband, do all those things. He hail am say, "My queen." I no know wetin be people problem for inside. The wife dey okay with another woman robbing her husband. So wetin concern us for inside? Abeg, make everybody rest for that Frodd matter. They don finally remove the boy. Make we see road. Make we concentrate on the real gamers now. Na be my own o. Una take care, una bye.